Política, farándula, actualidad. Honrando bo confianza. Di tur poco. Feliz tardi oyentenan di un Solo di Pueblo Radio Hoyer y seguidornan di nos programa Reset Sessions. Awe riba djamars 3 di juni atrobe ta un placer y un honor pa nos drenta den bo cas, den bo auto, den bo oficina, caminda cu bo ta pues nos ta masha masha contento cu bo ta sintonisa nos segun cu nos ta bay drenta e topico di e siman aki. Damas feliz tardi, la mi a cuminsa primeramente saludando mi coleganan. Sugeira, bon tardi. Bon tardi, con ta? Siguidónan, Facebook viewers, oyentenan, bon bini un bia mas. Pa mi ta un placer un bia mas di por conecta cu boso awe tardi. Sí, feliz tardi tambe pa nos oyentenan atrobe live for di Muebleria di Credito. Cu sumamente placer nos ta akinan atrobe pa presenta un sesion mas di Reset Sessions. Mi ta kere yama e diferente app di personanan cu ta sinta na cas y nan tijd caba pa e topico di awe. E topico di awe mesora ta siguridad den scol. Anto manera nos tende siguridad den scol, scol naturalmente ta un cos cu mayoria di nos tur a bay scol. Anto n'e momento ey nos ta bay pensa tin diferente aspecto di siguridad. Dus mi ta para ketu n'esey un ratu, anto mi ta kere awe nos ta ban wak e diferente aspectonan di siguridad den scol. Dus na momento cu bo tende siguridad den scol, mi ta kere cerca cada hende tin un luz diferente ta sende den bo cabes. Sugeira. Korekto. Dikon nos a skohe tema di seguridat den skol e siman aki? Pasobra nos a bin tuma nota ku tin algun komo bisa akontesimiento tuma lugá atrobe. Ya, a haña mucha ku arma den kurá di skol. Anto manera nos a kustumá den nos komunidat hopi bia tin algu ta lanta kabes, despues ta bai muri atrobe, despues ta bolbe lanta kabes. Anto e parti di seguridat den skol ta un tema típiko asina. Anto p'esei awe ta hopi importante pa nos komo tres edukadó duna nos punto di bista mas o ménos kiko seguridat di skol ta supos di enserá naturalmente, anto kiko realmente e mayor eigenlijk tin ku spera, kiko ta ròl di kada, kon nos bisa, aktor den e parti di seguridat di skol aki. Te ku ayera, te ku awe mi a mira ta tin algun, ta tin un video atrobe ta bai rònt, pasobra nos ta mira awor aki den nos komunidat videonan ta bai rònt, tin ora ta pòp pòp di muchanan ta bringa sea paden di skol òf serka banda di skol, pafó di skol. Anto nos ta puntra nos mes tin ora van kon nos por prevení esakinan. Anto mi ta kere e seguridat den skol su meta primordial ta pa nos purba moda di prevení mas tantu ku ta posibel e violensha, agresividat, bullying, etc. Den skol. Right? Bon, mi ta kere manera bo ta bisa Sugeira, ora sobre di seguridat tin asina tantu aspekto ku ta ta nos por pensa riba dje, e parti agresividat físiko ei, pero bo tin tambe seguridat por ehèmpel di bo edifisionan, pero bo tin tambe na momento dado e seguridat soshal, emoshonal ku mucha mester por sinti ora ta bai skol. Pues mi ta kere diferente área ku nos por touch base ku awe tardi. Hopi bia ora nos papia di seguridat den skol, mas ku klaro e pensamentu, anto kisas bo sa ora bo mira desaroyonan internashonal, kaminda bo ta mira school shootings, kaminda bo ta mira na un momento dado un alumno ku ta lanta riba un bon dia, yega skol anto okashoná un masakre. Dios gracias nos no a enkontrá esaki ainda na nos dushi isla akinan, pero ta kosnan ku na momento dado bo tin ku puntra bo mes si ta kosnan ku nos mester ta preparando p'e, si ta kosnan ku nos mester tin miedu p'e, ku nos ta bai yega einan un dia si òf no. Pues laga nos ya komo ku ta esei ta mi ta kere si esun un tiki mas ekstremo i nan pone asina aki e parti di seguridat ku mas Lihé hende ta kai riba dje, e parti físiko ei di cosa, interakshon, manera bo ta menshoná tambe e parti kisas di bringamentu, agresividat, agreshon. Pues mi ta kere laga nos dive riba esei un rato asina promé ku kaba nos ta ban pa e parti tambe aspekto, otro aspektonan manera seguridat di e edifisionan ku e alumnonan ta den dje tur dia. Tambe ta un rol, no? Tambe ta un rol, sigur sigur. Bo tin skolnan kaminda daknan ta bin abou. Exacto. Fènnan ku ta drai ku praktikamente di baina ta usa, ta manda airu. Bo tin skolnan ku daknan ta bin abou. Bo tin, bo tin, Bo tin tur kos ku ta bin abou, den diskoteka kos ta bin abou, den movies dak ta bin abou, ta tur kaminda bo tin. Sí, dus e aspekto ei tambe bo tin sowieso e parti di mantenshon, anto bo tin e parti, esei sigur nos lo no ke ser sin para ketu na dje, ku ta e parti tambe soshal emoshonal, ku nos muchanan ta krese den ambientenan sano na skol kaminda ku nan por desaroyá tambe di un manera sano. Cosa ki mi ta pensa, mi ta pensa, ora mi ta pensa awe riba siguridat, m'a pensa ku siguridat ta manera pas, manera un sinónimo di pas. Dikon? Pasobra ora bo tin siguridat, bo ta haña e sintimentu di pas, bo ta haña e sintimentu di trankilidat. Anto e sintimentu di trankilidat ei, tur hende ta busk'é tur ora. Mesun kos ku tur hende den tur quotes ku bo mira ora aki, tur hende ta buska e palabra peace. Anto mi ta kere mas ku tur kos, ora bo mira e kon skol ta hinká den otro, mi ta pensa ku e ta un triangel ku ta kuminsá na kas, Sigui pa e docente cu ta bay sostene e pensamento di cas ey, pero e ta un sintimento cu bo tin cu bay crea den bo mes, pasobra mi ta bay bisa algo awor aki, mi sa ke ta zona bon ni no, pero mi ta bay bis'e toch, sintimento di pas ta algo cu bo tin cu sinti paden, pasobra si un hende ke haci bo algo, e ta haci bo algo. Mi ta pensa pasobra e Ami tambe ta kere seguridad ku tin bia ta seguridad, hopi si bo difícil. si bo puntra ami, seguridad ta algo ku e ta e ta masha personal. Ke Korekto. men ami ta pa mi mes por ehèmpel ami a traha komo dosente tambe den nos instituto penitensiario pa hóbennan di JJC. Enton eigenlijk ami ta bisa semper mi a traha i nana nunka mi a sinti ku un mucha ta bai hasi mi algu òf ku algu tabata bai pasa. Ke men Tin ora e e seguridat ei tambe ta un sintimentu propio e ta. Korekto. Ke men abo komo individuo ku ta kana ta sinti bo òf no unsafe. Anto wak mas ku klaro ora nos ta papia por ehèmpel di un alumno ku ta bini ku un arma di airsoft, den e kaso aki manera siman pasá, e no ta un arma di bèrdat, pero si e ta un arma na un momento dado ku ta wòrdu usá e ta parse un arma real masha hopi mes. Bo ta haña bo ku den e situashon ei si e ta e momentunan ku bo ta haña bo ku e eksepshon. Pasobra hopi biaha ora di seguridat tambe mi no ke bisa ku nos skolnan ta Ekipá. No, mi no, no, mi no ke bisa ku nos skolnan ta lugánan ku tur dia bo ta drenta ku e sintimentu ku mi ta sali na bida òf no. No. No, absolutamente ku no. Hopi biaha e insidentenan aki ku ta tuma lugá si ta pone nos, ta hasi nos alerta pasobra het hoeft maar één keer fout te gaan si. Ke men, Anto ta esei mes awor e bo ta papia di e school shootingsnan ku nos ta mira ta sosodé afó. Anto na Kòrsou bibia nos ta kere ku tur kos ta ver van mijn bed show. Anto netamente einan, so ami ora mi bai sinta pensa tin ora no, na ki momento den skol, temporada mi ta traha den skol, m'a yegi sinti ègt manera tin un protokòl, un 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 algu struktural ku tur hende ta tuma na serio. Anto esei tabata temporada di covid. Temporada di covid no, nos a tur hende mester a stick to the plan. Pero di un manera of otro pa loke ta trata e parti di seguridad den skol, mi tin ku bisa ku mi ta haña ku añanan aña aña afó e no ta algo ku ta wòrdu kargá strukturalmente. Awor aki mes, manera mi a komprondé, p'e aña skolar aki nos tin un samenwerkingsprotokòl, esei ta nifiká ku skolnan ta traha huntu, Ya, gobièrnu huntu ku skolnan pa asina garantisá un sierto grado di seguridat. Proyekto, kampaña, tur e kosnan ei ta kosnan temporal. Anto mi pregunta realmente ta, sa, pasobra mi ta nos programa. di un seguridat. Pero kon sigur e ta realmente, bo sa, pasobra esei ta na e porta, ora e drenta ei den, tin hopi otro kos mas. Hopi E otro mucha ta faktor, ñe, korekto. hopi otro faktor. E mucha ta ñe por ta ku bullying, e ta ñe por ta Juist. ku E security na akoso. porta ta yuda nos pa tene hendenan djafó, Fo, bin pafó paden. di skol. Esei Pero, tambe ta otro pero wak, kaso. pero esei ta- paden, Sí, esei tambe, Tin ya. sierto skol tambe ku no tin seguridat tampoko. No. Pasobra e otro un banda tambe ta bini ku Awor aki bo ta ripará tambe ku e problemanan sosial den skol a krese. Na un dado momento Refleho esei di ta komunidat, nifiká no? e ora Ora bo ei. skol ta refleho di nos komunidat. Korekto, pero esei ta rekerí tambe ku den bo skolnan bo mester tin mas ayudo i sosten pa por akapará e problemátikanan ku ta bini. Sigur. Por ehèmpel, por ta si un skol no tin semper por paga seguridat na porta, Mester wak kon por hasi esei pa regl'é. Porque Tambe, por parte ehèmpel, conciërge, e na eskolnan parti. sekundario anto, ke men, mi Sí, ta pero kere ta un, Pero un seguridat. un conciërge, conciërge bo tin en ku puntra bo hoeverre, mes, sí, sí, en hoeverre e e ta tin ku responsabel sabel ku. pa. Nogmaals, Shona, Ja. ora nos papia di seguridat, e Mhm. security na porta ei tampoko no ta responsabel No, pa net no. net nada, ta un trabou e ta para hasi nan, anto Sí. nos a mira na sufisiente kaso na Kòrsou aki kaminda un atrako ta wòrdu tirá, security na Pero momento promé ku dado ta ta sali su bai. bida ta ta n'e momento ei mucho mas importante nan kita mi fi trabou numa paso Korekto. mi ta muri si Si no sa bo awor no. aki riba ke men E ta e na bo un gevoel di Juist, seguridat, pero juist. en hoeverre I e ta i i sigur? na momento ku bo pone tambe un conciërge por ehèmpel na porta òf kualke persona mes di bo personal para na porta e no ta e no ta un garantia E no ta un nunca. Pero garantia. ora mi ta pensa ora e garantia ta sinta ora serka e trahadó sosial. Si mi bai bèk riba loke Rochelle a papia awor, bo tin ku intensivá e ora den Trahadó skol sosial òf e bo zorgteam. sosten di bo zorgteam ke mendi ku nan por duna mas sosten na muchanan ku bo ta mira ku tin karakter deviante ku por bai den direkshon ku ta bai hasi algu ku no ta korekto. E ta algo ku bo ta kere bo tene karga komo skol den su totalidat. E Sigur. e sintimentu di di seguridat i aseptashon i di veiligheid den skol e ta algo ku un ta un kaminda so, un ta na porta so nos por dun'é. Pasobra manera bo ta bisa, bo a baha bo yu, el a drenta paden por ehèmpel, un tin un hende djafó ku por hasiel e algu, pero paden tur dia sistematikamente e ta wòrdu tentá, e ta wòrdu humiyá, tin Awor bo kos sa ki ferfelu ta pasa. Ke men, laga nos ta sinsero i no i no pensa ku seguridat ta únikamente, ah, niun hende no a no a hasi mi yu algu awe físikamente. Ja, emoshonalmente tambe ta Mi hopi kos. pensamentu ta ora si bo wak bek den skol, por ehèmpel, bo ta bisa ta algu ku nos tur tin ku karga konhuntamente. Kon bo ta mira esaki den práktika? Ban bisa. Den práktika, ora ku mi ta sinta pensa, so ami no ta gusta tira kos, anto mi no wak mi mes, no. Mi ta bisa bo kosnan chikitu. Komo dosente tambe, pasobra ora bo e dosente tambe tin su derechonan pa safe work. Ke men bo no por verwagt tampoko di un dosente ku e ta bai ta esun ku ta bai intermediá na momento tin un pelea òf tin Pero por ora nos ta un ehèmpel pelea nos ta leu kaba ta bai. Ke men mi mi ta kere Pero tin ora, ora mi bisa bo tur hende alerta, por ehèmpel, Promé ku kos yega un pelea no hopi bia, Bo ta muchanan ta bi a ya papia ku ya otro. ya. Awendia nos tin tambe komo via social media hopi problema ku ta yega na skol hopi bia ku ta kaba na skol, un ta na Ta skol nan a kuminsá kuminsá. ya riba Nan ta social. kuminsá riba social media, muchanan ta tira palabra, benta kos aki na ayina, anto na skol e ta bin kulminá pasobra nan nos ta topa otro kara a kara, Sí. anto bo ta ña bo ku e problema ta kaba na skol, pero no ta nesesariamente na skol el a kuminsá. El a kuminsá. Pero ta importante si ora pa bo personal ta alerta. Ta alerta, pero Pasobra mi bo ta kere tende, yega. muchanan ta papia, muchanan ta den bo les aki, nan nan ta Sí, bisa bo banda ta nan, ey, tende, bo kende ta ku tende, bo kende, ta ey, sintié. awe den pauze, Pa ey, awe ora ta bai kiko. den pelea, no, bo ta sintié. Yeah. Pasobra bo ta e muchanan, bo ta mira nan houding, tur hende ta manera, tin un stiekem ei, bo ta manera, bon, ki ta pasando? Tin un koko mi ta Sí. pa, ami semper mi ta puntra ora mi sinti, Sí. e sierto, pero komo docente ora bo mester ta alerta na Anto tur tur bo momento. konfiansa ke men krea tambe ku E bo alumnonan ta konfiansa. bin bisa bo, Juffrouw, awe den pauze tin Pero bo kos sa ke kiko men. tambe, bo sa kiko ta e kos mas tantu tambe, m'a ripara hopi bia, ku na momento ku alumnonan mira ku den e skol no tin un union òf ku bo bo dosentenan òf e henter e tim di e skol no ta para pa un mesun kos, mesun struktura, si seke jefrou aki ta A, si esun aya tambe ta B ta B òf esun, anto wagt, mi mes ta algu ku mi ta gusta hasi. Den pouze Nan ta rooster bo in komo dosente ku bo tin ku para tal kaminda, tal kaminda. Hopi bia tin awo ke para bira, pasobra di mes nos tambe sa ku tin hopi dosente demotivá tambe den vèlt awor aki, anto den skolnan ku eigenlik bo ta bai pa bo duna bo lès, hopi bia bo ke bai bo kas ora bo kaba. Ke mende e parti di wagt, di eksperensia mi por bisa bo a bai hopi atras, hopi dosente ta kla por ta pa para na porta mainta òf por ta pa den pouze, bo sa, vigilá. Wak, pasobra ora muchanan sa ku tin hende ta wak, ku tin bo sa ku tin tin vigilansia, bo no ta ña bo fásil Bo sa kon òf bo por bo por bo por paka na e kos mas tantu. Pasobra nos ta piando kinan di prevenshon. Nos ta papiando ora ya e kos a sosodé kaba. Kon nos ta ban prevení? Bo bo sa, ami ta pensa un tiki otro. Ora mi tende bo papia, anto mi ta pensando riba mi mes kiko ta e strategia ku pa ami a traha semper. Mi ta un dosente, mi tin diesocho aña ta traha na un skol, nunka niun mucha no a mishi ku mi tas. Mi ta un jefrou ku si mi tin ku bai baño, mi a sali bai laga mi tas tur kos. Nunka nada no a pèrdè den mi tas, nunka. Ke men di mi ta sinti mi super safe. Pero e tin di haber ku ami komo dosente, anto No ta blòf mi ta tira, pero komo dosente bo tin ku duna bo lès, anto banda di duna bo lès bo mester por eduká muchanan. Anto ta algu ku ami komo dosente ta hasi konstantemente. Aparte di, pasobra awe bo ta papia di kòntròl, mi ta e dosente ku ta papia anto splika. Mi ta duna bo un ehèmpel. Mi tin muchanan ku por ehèmpel si mi ripará ku tin manera un frikshon, semper mi ta bisa mi muchanan, bosnan ta muchanan por ehèmpel di un skol avansá, Anto bosnan ta muchanan inteligente, bosnan ta muchanan ku mente. Esei ta nifiká si bo ta un mucha inteligente ku mente bo no ta tenta, pasobra hende sabí no ta tenta, pasobra tentamentu ta kondusí na un sierto komportashon. Na momentu ku bo ta keda boost bo alumnonan ku diferente parti di motivashon mental, bo ta bai hasi ku bo alumnonan su style kon nan ta move den skol ta bira kompletamente otro. Mi ta tin un slogan ta bisa mi muchanan gewoon, ora nan bin den eerste klas anto mi ta motivá esunnan mas grandi. Ora bo mira dos mucha chikitu ta bai purba so ku nan ke bringa, Na skol aki nos no ta bringa. Na skol aki nos ta papia. Na skol aki nos ta. Kultura ku bo ta krea den bo skol. Anto mas dosente mester trata na Strukturalmente. boost e tipo di kombersashon aki bou di nan lès. Anto lòs bo mes for di tin ora ta e stòf aki mi tin ku duna. Anto si bo mira ku tin un vrum vrum òf un kos den bo skol, trat'é ku bo alumnonan. No keda bo mes sèk pará na bo lès anto bo ta mira ku e parti soshal ei Mester di un tiki ayudo, Atenshon. atenshon, anto bo ta bisa, no, awor aki mi tin tempu pasobra mi tin ku kaba ku e stòf aki, otro siman toets week ta kuminsá. Mi ta kere e ta sigur Queenie manera bo ta menshoná e parti ei di hinka den kada dosente e e e idea, nan mi pone asina aki, ku e edukashon di bo muchanan ta kai bou di bo tambe. Mas leu e ta identifiká e kultura ku bo ke krea na bo skol. Ke men tin ora, anto ta un kos ku ami ta broma masha hopi mes, mi ta konsiderá den e kaso ku e skol kaminda ku ami ta traha, mi ta kere nos poder, e loke ku ta hasi nos úniko, e loke ku ta hasi nos un skol asina prètig pa bai, ta e echo gewoon ku mucha por ta liber, su mes, wòrdu aseptá No importá credo, rasa, religion, aceptacion. Ante e aceptacion ei, bo ta creele. Pues ora mucha ta sintié emocionalmente, mi tin mag di ta ken mi ta, e friccionnan cu hopi bia por bini mes, bo ta cuminsá cuné for ora cu e muchanan drenta scol. Na nos scol, por ehempel, for ora nan yega, den e promé aña ei bo ta invertí tempu, esfuerso pa bo splica bo muchanan nobo kico ta e cultura dje scol aki, con na con nos ta deal cu otro na scol aki. Pasobra den e caso cu nos scol secundario, por ehempel, muchanan ta bini di Diferente skol. Anto mind you, tentamentu, pasobra antes tabata un kos ku nos ta bisa ta un kos di skol sekundario. Awor aki tentamentu ta kuminsá hopi bia for di skol básiko kaba. Muchanan ta yega di skolnan básiko kaminda ku e problemanan aki tabata asina grandi. Mayornan ta bisa bo, Jufrou, e yu ke a wòrdu hopi tentá den su tempu di lagere skol. Bo tende tin ora e dolor di mayornan mes ora nan trese yu ei Ku e miedu ku e yu ta bay wòrdu aseptá, ku e yu ta bay wòrdu akohé den e skol ei, ke men e e seguridat ei gewoon ku ei bo mag ta bo mes. Anto ku nos ta siña bo tambe na momento ku e kos no ta bay mane komo hende grandi grijp in. Tin ora nos ta kere ku e problema dje muchanan aki ta un pila diskushon chikitu, ai ta un kos chikitu. Tuma tempu, papia, skucha, intermediá, ke men komo dosente tambe, direksinan ke men si tur hende tuma e kosnan dje muchanan aki na serio, pasobra tin ora mi ta kere esei, einan nos ta Nos ta vergis nos mes, nos ta faya. Nos ta mira un pida kos di mucha, bo ta pensa, ai, ta un kos di mucha, ta nan ku nan. E pida problema chikitu ei, e ta sigui krea rabu, despues bo ta haya bo ku situashon ku bo no ke. Wak, mucha, over het algemeen, bosan dos a papia ora di bosnan eksperensianan na boso skolnan. Mi tin ku bisa ku Ami a traha na un skol kaminda nan ta bisa bo si bo por traha na e skol aki bo por traha tur kaminda. Ami si a yega di mira hopi kos kaminda mi a traha. Ami si a yega ñami ku muchanan ku por ehèmpel ta ta ta. sa rebeldiá. M'a yega yami ku por ehèmpel mayor ta drenta kurá di skol bai buska otro mucha pa atendé kuné, ata kabes di skol tin ku kohe mucha sera ya banda den den kantor, mayor ta kibra porta pa drenta. M'a yega mak mi ku ta tin agreshon, hinkamentu, danki Dios nada bo sa ku e mucha keda bon. M'a yega mak mi ku hendenan ta drenta den kurá di skol gewoon asina i muchanan ta drenta por ta eks alumno, eks studiante otro skol ta drenta pa bin pa bin regla kuenta. Anto kaminda ku bo ta bira spreek nan an, nan ta keda wak bo manera bo tin nada di bisa. Bo tin ku pari nan komo dosente, bo tin ku pari nan i bo tin ku bo tin ku handle. Anto kiko ta pasa? Tur kos ta depende, manera mi a bisa awor ei, bo skolnan ta reflehá loke ta pasa den nos komunidat. Un ta tur mucha ku bini skol, kòrda bo un skol ta un ophoping, bo ta ña bo ku diferente, ku diferente mucha ta bini ku diferente edukashon di kas, diferente problemanan sosial, ekonómiko nan ta bin kuné. Hopi bia den skol nos mester tin e ora e aanpak sabiendo si bo sa ku e skol aki den e bario aki tin e tipo di muchanan aki no por tipo di mucha no pasobra nos no ta wak nos no ta husga e mucha e tipo di alumnonan ku e kon nos ta bisa e background sosial ekonómiko Ku nan mayornan ta di tal kaminda, di tal sierto, bo sa, tal, kon nos ta bisa? Gremio. Gremio. Bo sa ku gremio ta e palabra Gewoon tin kaminda si e ta mas dominante. Echo ta ku tin skol bo ta mira tin mas tipo di mucha. Awor aki bo ta mira ku tin algun direktivanan di skol ta tuma diferente mucha. Pero tin temporada ku ta tur mucha por bai tur skol. Netamente pa tipo di kosnan asina aki. E tin ke ber tambe mi ta kere anto mi ke bai bek einanan ku na na. Na loke ku Queen a menshoná algu rato pasá, ku ta e parti di siña bo muchanan pasobra hopi bia, anto sin ke pasobra mi tambe mi tin bisa traha entretanto na tur nivel. Entonces ora bo sa e diferencia. E diferencia Ora bo ta traha na sigur havo, den bo cada muchanan bo por sigur. level cu nan. Corecto. Por ehempel, aba papia hoor aba duna les na havo hopi tempo. Sí. Ta muchanan cu hopi bia bo por papia cu nan. Sí, esey tambe Tur mi kere mucha bo bisa. por papia cu Anto ta nan, pesey mi ke bisa realmente. tambe, Pero caminda cada mi ke mucha bai tin cu un e loke mi ke approach, splica ta un approach cu diferente. hopi bia bo ta mira agresividad ta cay aden, anto pesey bo ta splica mucha tambe, agresividad ta cay aden na momento cu verbal eigenlijk bo no por a solucione mas. E ta un señal di impotencia, di onmacht, eigenlijk bo no bo no tabatin e vocabulario kisas suficiente pa na e momento ei ba defende bo curpa, pa bo a splica bo mes, anto nos ta caba e ora. Despues mi ta bisa tambe, mi mi ke mare tog tambe na un parti di educa e parti ei den nos muchanan. Siña nos muchanan expresa. Na momento cu bo ta den un conflicto, siña e muchanan papia. No tal cos cu el a bisa mi no a haci. Muchanan los for di djis pensa cu ok, si nos ban pone mas mas seguridad, mas mas bo sa medidanan di prevencion cu ta ban duna nos e sentido ey, nos sigur ban traha riba nos hendenan. Con nos ta haci nos hendenan, corecto, con nos ta haci nos muchanan, muchanan cu por expresa mas facil Ora ku algu no ta bai manera ku nan ke. Anto wak, e loke ku nos a eksperensiá, un arma ta yega skol na un momento dado, e ta e e uitzonderingennan, mi a mi asina ei. Pero gewoon e dia a dia, e lokenan ku bo ta mira tur dia. Ba ba menshoná awe, por ehèmpel, muchanan ku ta drenta. Nos tin mester di sosten tambe, gewoon laga nos por bisa klaro e tardi, di nos gobièrnunan pa yuda hasi nos edifisionan tambe tin ora mas mas safe. Bo tin skolnan ku diferente entrada. Wayanan kibrá. Nos papia di plafòn ku ta bin abou, pero laga nos wak e parti ei di gewoon sera e kurá di skol ei. Awor na mi djis puntra un pregunta, pasobra nos ta bai yega un dis aki na final, pero e parti di reset e ora ei, pa loke nos a papia principio di e protocol, na momento ku algu bira pasa den skol, Sugeira papia di un protocol. E Nos no por splica kico ta un protocol. Kico nos ke men ora nos papia di un protocol? Corecto. Un protocol ta e handelingswijze, mi sa pa pasan bo yuda mi na papiamento. E manera di E manera di como ta atende na momento cu bo a ña bo cu X problema, kico ta e stappenplan cu nos ta bay sigui, anto cu tur hende ta na altura di dje, atrobe e protocol ta di kada skol. Komo mayor kuantu di nos komo mayor ta puntra skol ku nos yu ta bai ey kiba sa un protokòl di seguridat ta nos niun. Dus eigenlijk nos tambe komo mayor pasobra e beba bisa hoy bèrdat ma komo den otro siman nos tin un gobièrnu nobo atrobe ta hopi importante pa. kasonan asina, kosnan asina manera seguridat di skol, ya, wòrdu, kon ta bisa, tumá hopi mas na serio, no manera struktural, no temporal, bo sa protokòl, kampaña, pero temporal. Segun mi por ta e lei mes no ta in place. Kon nos ta handle ku schoolveiligheid, seguridat na skol? Esei ta un kos ku nos tin ku wak na, ya, na, bo sa parlamento tambe, pasobra bon, nos tin un, kon ta bisa, un representashon den parlamento, kisas kualke hende ta skucha nos awe. E kosnan aki e ta bai keda pop up. Si nos no atendé na Kòrsou, ta un ta ta di lamentá ku na Kòrsou hopi bia, hopi problema ta hype up, despues diripiente ta bai muri, despues un kos chikit ta pasa, anto p'esei ta bisa mi ta spera nunka nada no mester di sali ful fei man ku nos ta yora malai, Pero pasobra nos di un mester manera ta òf nos otro, mester bai ta siña ta prepará. sí, nos mester kuminsá prepará, nos no por Korekto. ta paga kandela so. Konstantemente. Nos mester ta traha un tiki mas strukturá. Yu Kòrsou ta hendenan sumamente inteligente, kapasitá pa hasi tur tipo di, kon nos ta bisa, di tur tipo di, tuma tur tipo di desishon, hasi kosnan korekto. Anto ora trata nos muchanan, nos tin ku kòrda riba e palabra mágiko, derechi di mucha. Mucha tin derechi riba asina tantu kos i seguridat ta unu. Tin ora nos ta worry hopi ku e parti kognitivo unda bo sa papia over djesei pa nos kaba stof, pa nos kaba siña muchanan mester siña ein en ein awe, mi por desvia, pero e parti tin asina tantu otro aspektonan ku nos mester di forma nos muchanan riba dje i nos tin ku paga sa pone atenshon riba kosnan ku realmente ta importante pa e mucha tambe. Pasobra un mucha ku ta sinti su mes safe no ta presta mihó tambe. Awor si bo ta sinta por ehèmpel den un lokalidat Ku di baina bo ta esposá aba na woki nos ta den temporadanan kalor, por ta ta kalor, ha, por ta e e plafond, e mucha ta sinta tur posá tur tur ongemak, tur eseinan ta kosnan ku nos tin ku tene kuenta kuné, pa e parti reset laga nos por pensa realmente kiko ta e kosnan básiko ku nos tin ku atendé den nos skolnan pa nos atendé e parti di seguridat di safety aki tambe, no solamente safety pa ku gebou etc. Pero e safety, e gevoel, e sintimentu ku e mucha, mayor i dosente, pasobra e dosente tambe tin ku sinti su mes sigur. Rochelle, mi ta pasa bo e palabra pa bo. Ultimo palabra, bo kier a bisa algu di seguridat prome ku nos sera? Bon, mi tabata kier a bisa, pero ora bay laga nos papia nos hendenan ku ta bisa ku ta mi ta Nos papia hopi. mes ta haña ku ora ta bay. Mi ta kere no den season two, nos tin bay pa un ora. Sí, no, pero mi ta kere ku pa ami en todo kaso e e e aspekto di reset ku ami ke hinka den, i ta loke mi ta kere den tambe masha hopi mes ta pa nos ban invertí den e kapital humano, den nos muchanan, invertí den praktiká komunikashon habrí, praktiká akseptashon, rèspèt pa pa otro su ideanan, pensamentunan, manera di ta. Ke men, si nos krea e grado di toleransha ei, kaminda nos ta kombibí, nos ta biba un ku otro, respetando otro, banda banda, huntu ku e lokenan ku ya Suheir a menshoná, e aspekto físikonan, etsetera, mi ta kere nos ta yega basta serka kaba na un sintimentu di seguridat basta amplio. Ok, ta p'esei ora nos ta yega na final. Oyentenan, danki pa a sigui nos un biaha mas den Reset Sessions. Awe nos tin un ekspreshon patronisá pa Landsloterij. Nechi, bunita. Sí, nechi, den den escuela tambe. Ah, vale la pena. Sí, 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 sí. No, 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 e bek fi e solo tin den dje. Oh. Aki na Yela, bo ta haña spiel na diferente size, nan ta touch screen, es decir, luz ta pega. Laba mano na diferente color y model Oropeo. Glas pa baño, ey bo ta haña na diferente color y diferente size. Set di duch moderno tambe bo ta haña pa baño. Mosaico na diferente size, bo por hañ'e tambe te un meter 60 pa un meter 60. Pa bo sa. Panchi pa dak na diferente koló. Nechi spiel bunita. Anto bale la pena. Your tile and bathroom specialist.